Kua pūrero ake te Māori ki te haukoti i te hiahia o te kāwanatanga ki te hoko atu i ngā wāhanga o ngā rawa pūngao e whā o te motu. Kua tuku tono ngā rangatira Māori ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti i Te Whanganui-ā-Tara mō te mana o te wai me ngā rawa pūngao. Ko Peata Melbourne tā mātou kairangahau i tēnei take, Peata. Āhua 200 nā tāngata i tae mai nā tōpito e wha o te motu mō te rangi tuatahi o nā whakahaere a te Ropu Whakamana. Na, i tae mai rātou ki te whakarongo ki te Kaunihera Māori me ētahi atu e whakapono ana nō te Māori te rangatiratanga, te kaitiakitanga hoki o nā wai, ā, mā rātou hoki e whakahaere. He pakanga kei te haere. Koinei te āhua o nā kupu i hua mai i nā māngai ā-iwi nō nā tōpito e whā o te motu ki te whakatakoto ō rātou take ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Tō mātou hiahia, hena pea kei konei tētahi āwhina mō mātou. Katahi anō te kāwanatanga ka timata rā ki te kōrero mō ngā tika wai. He ai ki te Kaunihera Māori, kua huri tuarā te kāwanatanga ki te Māori me ōna mana ki nā wai. Ki a nei nei, kei te tūpato te kāwanatanga ki a au, ki a Ngāti Tūtākinga, te waka o Te Arawa. E te āhua kore rātou e tata mai ki a mātou, nā te mea kei a mātou ngā kōrero mō ā mātou taonga. The people of Poriti Springs who have a court order that said uh, at the end of the, um, uh, at, in the early 1900s that they owned this spring and then suddenly find that other groups can get, get um, resource consents to use, those, to use that while they get nothing for it. Ko ngā uri o nā wai o Porotī te tuatahi ki te kawe ā rātou take me tō rātou āwangawanga. Ki te hoko atu te kāwanatanga ina rawa, ka waiho ngā Māori ki te taha, ka huri tuara. Ko te mea nui mō rātou, ko te whakawhitiwhiti kōrero. Heoi, kāre te kāwanatanga e herea ki na whakatau a te Rōpū Whakamana. Heoi kua ahau e whakarongo ki tēnā kōrero, i te mea, mai taku nohinohinga, nohinohitanga, ko te kōrero o aku kaumātua, o aku mātua, ana koia tēnei ko tō koutou wai. Kia kaha rā koutou ki te manaaki i tō koutou wai, hei oranga mō koutou, hei oranga mō te iwi. It is a bit of an, a bit hard on Maori people to feel that they should have confidence in judicial bodies that administer the law, but that can nonetheless be undermined by a Prime Minister saying it's not going to listen to that law. How do you expect them to obey the law? E iwa ngā māngai ā-iwi ka whakatakoto i ā rātou take i tēnei rangi, hei āpōpō ko te māngai whakamutunga. I a au e kōrero ana ki a Taipari Munro nō Te Tai Tokerau me David Hurihanganui nō Ngāti Te Tākina, kāre he raru ki a rāua tahi mō te tohatoha i wā rātou rawa wai, engari kē me kōrero tahi ki te iwi i te tuatahi, me haere tika te kāwanatanga ki, ki nā iwi, Kei noho mai rātou i roto i te pouri me te riri. Kia ora Peata, Peata Melbourne tērā e te iwi i Te Whanganui ā Tara. Nā, kei Rotorua te māngai o te rōpū torangapū Māori a Te Ururoa Flavell e tatari mai ana, tēnā koe Te Ururoa. Kia ora Te Manahau. E hoa, tuatahi kia whakarongo ake tāua ki tā te Pirimia i te rā nei. The Waitangi Tribunal's rulings are not binding on the government, so we could choose to ignore whatever findings they might have. I'm not saying we would, but we could. But I think there's a next legal step that could then be taken. So they could potentially go to the, the High Court, I think, and um, try and hear a case. Now, the basis of the claim from the Maori Council is that Maori own the water, and the government rejects that view. We don't believe anybody owns water. Um, what we do accept is that people own water rights, and we don't think the sale of 49% of Mighty River Power in any way impinges on those water rights. We think that that uh, situation has been well and truly dealt with by the government, so there's no merit to that case. We've dealt with that through the Land and Water Forum. Te kōrero whakamutunga rā a John Key e Te Ururoa, kāore te hokotanga o Mighty River Power i te whakararuraru i ngā tika o te Māori ki te wai. Kei te whakaae koe? Karekau. Tuatahi, he pānga anō rā tō te iwi ki ngā wai. Koinei te pūtake o te take kua heria ki mua i te aro o te Taraipiunara o Waitangi. Tuarua, mēnā e tika ana tā te. te Pirimia, he aha te take kua herea tēnei take ki mua i te aroaro o ngā kōti ki reira whakamātautauria ai, kei te noho taupatupatu tērā whakaaro. Engari i tua atu o tērā, e hia kē nei nā kōrero e kī ana, ā, kua whai pānga anō rā te ao Māori ki te wai, ehara i te mea ki te, ki te noho, ā, kia pupuri tonutia ki roto i ō tātou ake ringaringa, engari, ā, hei, hei tīmatanga kōrero mō te āhuatanga o te mana i runga i te wai. Nō reira, te āhua nei e tino whakaae ana koe ki tā te Kaunihera Māori e kī ake nei nō te Māori te wai. Well, i roto i au, i roto i a tāu o Ngāti Rangiwewehi, koina te kōrero. Ā, ka riro i tēnei wā tonu nei, mā te, mā te Taraipiunara o Waitangi tērā take e wetewete. Kua roa te ao Māori e tatari ana kia āta whakamātauria tērā pātai, ana kua eke ki te wā, ā, te tūmanako ia ka puta he whakatau ā kua ake nei, ā, ki te whakaae rānei, ki te whakahē rānei i tērā whakatau. Engari, ko te ngākau, ko te wairua o tēnei e noho atu nei, ko te kī atu, āe, ā, nō tātou anō rā te āhuatanga ki te wai. Engari Te Ururoa, he aha te hua o te haere ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti? Arā te kōrero a te Pirimia ka tāia e te Kāwanatanga ngā tohutohu a te Rōpū Whakamana te kaupare atu ki te taha. Ehara i te mea me mātua taringa areare atu, me mātua whakatutuki rānei e te Kāwanatanga ngā tohutohu a te Rōpū Whakamana. I ngā tau kua hipa, koinei te, me kī te wāhi tuatahi kua heria ngā take e te ao Māori ki mua i te aro o te Taraipiunara o Waitangi, ki reira whakatau ai i wā rātou take i roto i te āhuatanga o te kōti, āe, engari kei reira tonu tōna wairua Māori. Ka rua, ka, he pūrongo ka puta i ngā Taraipiunara, ā, te, ki taku mōhio, kei reira tonu te pūtake o tētahi take mēnā ka heria ki ētahi kōti kē atu, ā, ko te, ko te Kōti Teitei rānei, ko tētahi atu rānei o ngā kōti, ko te Kōti Pīra rānei. Ā, he tīmatanga kōrero tērā, engari, ā, te tūmanako ia, ā, koinei au e noho āhua kino nei ki te kōrero a te Pirimia i te mea he mea whaka, whakaiti tonu ko te āhuatanga o te, o te Taraipiunara o Waitangi. Koia hoki te kōrero a ngā kākāriki, hei tā rātou kei te whakaparahako rātou, ā, otirā a John Key me tana kāwanatanga i te Rōpū Whakamana i te Tiriti, kei te whakaae koe ki tērā, nē? Ā, kei te whakaae atu, ā, i te mea kei te, kei te āhua, ā, wero tonu te ao Māori ki te kī atu, ahakoa pēhea te āhuatanga o te whakatau o te Taraipiunara, ka whakai, ka whai tonu mātou ki te kaupapa e hiahiatia nei e mātou i tēnei wā tonu nei. Ā, ko, i ngā tau kua hipa, kei te, i te pērā tonu te ā, te āhua. Ehara i te mea ka aro mai ngā kāwanatanga ki te Taraipiunara o Waitangi me ōna putanga katoa, ka mutu e rua pea, e toru pea ngā kēhi kua whakatakotohia, ā, ka mutu kua whakatauhia e te Taraipiunara me pēnei, me pērā. Ko te mate kē kua kī mai ētahi o ngā kāwanatanga, mēnā koinei te kaha o te āki o te Taraipiunara o Waitangi, ā, ka tīkina tētahi ture hou hei whakangāwari i te āhuatanga o ērā whakatau. Konei te mate. Nō reira, kei mua te Kaunihera Māori me ētahi iwi Māori i te aroaro o te Rōpū Whakamana i tēnei wā nei. Ki ō whakaaro, ka puta rānei i te Rōpū Whakamana i te Tiriti he tono aukati i te hokotanga o ngā rawa? Ā, ko wai ka mōhio, ka, ka waiho ake mā, mā te wā tērā e kite mai. Ā, i te tūmanako ia, ā, mēnā ka, ka puta tētahi kōrero ki te kī, āe, he, he pānga nō rā tō te ao Māori, ā, ka pai, e kore e mutu i reira i te mea kei te kāwanatanga kē te, te kupu whakamutunga, Tērā pea ka haere ki tētahi kōti kē atu, teitei ake, mēnā ka puta te kōrero o te Taraipiunara, kāo, kāore he paku aha o te ao Māori ki te wai, kāore kore ka haere anō rā ki te kōti. Nō reira, ki taku titiro, ka noho tonu tēnei take ki mua i te aroaro o ngā kōti pēnei i te āhuatanga ki te take mō te reo, take mō ngā hī ika, ērā kaupapa katoa kua, kua whaiwhai haeretia e te Kaunihera Māori i ngā tau kua hipa. E hoa, rangatira katoa mātou i a koe me ō kōrero kuru pounamu i tēnei rā nei, Te Ururō Flavell, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora te Manahau.